Ekeombe eke giaito twarabeire, naende omong'ina oratokonyere amaene. Omong'ina otenenere amo naintwe ase chinchera chionsi, bono buna nkorenga ng'a natoe echeki, natoe echeki naende echeki eyio inche nayerisibeti. Bono amaene pi ekeombe eke gia bodaboda nabo okonyora kianyarire koba gekona koegwa amang'ana amange korwa magega. Bakwanire igoro ya bodaboda bobe korwa magega, lakini rende bono mancha bono buna naintwe abang'ina gose ororo, twarorire obuya bwa bodaboda eye. Twarorire obuya bwa bodaboda eye, bono naintwe noo toteneine omong'ina otoire amagoro, bono naintwe noo tore amo na omong'ina naende bono twamoete ng'a omong'ina oyo okorokwa ng'a Jerusha omong'ina momanyi. Nere togotenena nere, naende nere tokobwata okoboko mpaka omoerio. Naende nto totaete oboonchoreria abasa abagaka baragambire, baragambire naende ntorarora ng'a ngotoinyora bare bang'ina. Bono tore totaete koa omong'ina Jerusha amagoro, egere nari naintwe aranyare koba gagotenena naintwe, egere naintwe atorigererie buna abang'ina. Koira ribaga eri ase ogoakera omong'ina Jerusa momanyi, mbuya mono kianda gia ikomi, mbuya mono kianda gia ikomi. Nanyore abanto bande, chipolitician chinde, chiria chitagete gotumeka emedia koyagacha, basoire ase omorai twanchete kianda gia ikomi omogusii oito kobatuomanera Jerusa momanyi. Jerusa momanyi bono ntagete mbatebi iga are eserekari ime, iga agenderete korigia ng'a ng'aki akorigeria abanto omosori baragere ba Nyamira. Achake kweburuga bono iga mapema, igo okonyora ng'a abanto ba Nyamira mbakonyora gento bakoria. Bono aa eserekari eye, na intwe ntomaete ng'a nki togokora. Abanto baminto tiga gochaka gotuomania abanto, tochake goitana abagusii intwe tweka, tosirie oboroso. We don't want to entertain that kind of nonsense by the way. Ntogotaka abanto batagete gototuomania. We are not going to tolerate anymore because abanto mbaro chibroker, chipolitician, chiachakire gotumeka abana boda boda, morayi onde naende naro ona gotokonya bori? Okorigia nare kobatebia batige amatusi, bagende ng'ora ng'ora chikura echire ase abanainchi, batumeke elanguage ere polite, naende ekura okonyega, kura tori konyebetereria, baege chikura buya, na egento kende buna nare gosaba bloggers, aba bago blog, nabo orarame oyo, mambia naende onyore nore asare, that is why I take caution. Nabo oranyore Edward oramire oyo gose Ogero, mambia naende onyore gose omong'ina buna bono agochia koira obogabana, onyore omong'ina oire obogabana, Ogero naye ore media. Naki oroche ebinto ebi birabe. So let us be cautious naende.